Hallo, Hallöchen, ihr Bürohengste und herzlich willkommen zu einem neuen kleinen Projekt. Und zwar das Stanley Parable habe ich mir jetzt irgendwann mal vom Krabbeltisch hier, nee, nicht Krabbeltisch hier, ihr wisst schon, Steam Sale und so, mal geholt, weil das Spiel soll ziemlich nice sein, mit mehrere Empfehlungen, was ich schon direkt mal geil finde. Guck mal hier, den ganzen projizierten Bereich hier, so immer weiter da, immer weiter runter, immer weiter runter, immer weiter runter, das finde ich schon mega verwirrend und cool. Ich kann auch hier die Option so, dann wählt ihr das alles da genauso aus. Finde ich richtig cool. Sogar hier mein Aufnahmelogo kann ich hier nochmal sehen. Das ist quasi direkt schon der Vorschau-Modus zu dem, was ihr später sehen werdet. Und ich bin sehr gespannt. Ich weiß eigentlich nicht viel über das Spiel und nicht zu sagen fast gar nichts. Und ich bin gespannt, wie es, außer dass es gut ist, und das habe ich mir schon sagen lassen. Und ich hoffe, ich kann euch mitnehmen auf eine spannende Reise durch Büroräume anscheinend. Quasi ein Stromberg-Let's Play, ne? So, lass das mal den Papa machen. Los geht's. Ladebildschirm. Sehr gut. Ja, komm. Ja, noch ein bisschen. Ja, komm. Geht doch. This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. Oh, so schön, dass Stanley happy ist. And then one day, something very peculiar happened. Peculiar? Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. Oh my No God! one showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened. This complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Jetzt, meine Damen und Herren, können wir uns bewegen. Und herzlich willkommen, jetzt in-game, zu der Stanley Parable. Die Maus ist ein bisschen schwammig. Oh, sieht aus wie so ein Mausdruide vom Todesstern. Okay, wir sind hier in unserem Büro. Was steht da drauf? Kann ich irgendwie... Ich kann klicken, dann kommt dieses Geräusch, aber merken kann ich nicht tun. Kann ich hier nicht irgendwas draufdrücken? Okay, also es ist kein Arsch da. Ja, perfekte Simulation von dem, wie im echten Büro aussieht. Kann ich hier so... Alles klar, die ist anscheinend zu... Ist das so eine Art All of Mauer? his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Okay, muss ich jetzt zum Meeting, kann ich wieder rein? Okay, warum ist das zu? Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. Wie geil ist das denn? Also die Leute, die das eigentlich nicht so wichtig sind, also gerade sagt, Stanley läuft da rum und packt jetzt auf einmal alle Dinge an. Auch wenn es überhaupt nichts bringt und die Story auch nicht vorantreibt. Wie cool ist das denn? Ich will noch mehr anpacken. Los, sag mal noch was Geiles. Ja, ich packe die Griffe an. Ich packe die Schränke an. Ich packe alles an. So, das ist natürlich die neueste... Oh, guck mal, da kann ich das lesen. Ich kann nicht springen, okay. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Who farted? Ah, guck mal, das ist ja cool. Er sagt mir quasi... Oh, der Bildschirm ist an. Er sagt mir quasi, was hier abgeht. Oh, jetzt habe ich ihn ausgemacht. Den wollte ich noch gar nicht. Ich kann mich mit Steuerung hinknien. Ich will meinen Arsch scannen, wenn keiner hier ist. Komm, setz dich drauf, Junge. Haben wir die schon probiert? Oh, Nee. please. Are you really just doing this for the achievement? Click a door 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now suppose you were to click the door 20 times. I would say that's the kind of effort that warrants recognition. Jetzt bin ich gespannt. Der Typ hat gesagt, man kriegt ein Achievement. Also, ob es das wert ist, die Tür so oft anzuklicken, nur wegen dem Achievement. Er hat gesagt, es wäre für ihn wert, 20 Mal die Tür anzuklicken. Das heißt, wir werden die Tür jetzt 20 Mal anklicken. Ich habe leider vergessen,
Ja, wir werden jetzt einfach hier vorstellen, die Tür 20 Mal anklicken, weil ich damit ein Achievement kriege, dann hat das Spiel sich jetzt schon direkt in mein Herz gespielt. War das schon 20? Das wäre der Shit. Weißt du, so von wegen, so, er sagt von wegen, ja, Achievement, wenn die das dann eingebaut hätten. Ah, das scheint aber nicht zu funktionieren. Ich weiß, das waren bestimmt schon mehr als 20. Komm schon! Bitte! Das wäre so awesome. Das wäre so mega awesome. Ich ärgere den Typen einfach weiter. Wie geil ist das denn, dass er darauf reagiert, was ich mache? Okay, jetzt gehen wir mal weiter. Ich finde ja die Tasten cool, die überstehen, so richtig Büro-Klischee-mäßig. Aua, ist das hell draußen! Was ist das denn für ein Raum? Hier steht gar keine Nummer dran. Guck! Das ist schon ein bisschen gruselig, dass hier kein Arsch ist. Erstmal den Strom sparen. Okay, da hinten ist eine Tür offen. Ich muss sagen, es ist echt ein bisschen gruselig schon fast. Hier ist 420. Okay. Ich glaube, der Jog mit der Tür ist vorbei. Aber dann 4B6. Alter, wie kompliziert ist das denn hier? Ich finde es ehrlich gesagt ein bisschen gruselig hier. Ah, die kann ich zumachen. Okay, wieder aufmachen. Und wieder zu. Das ist ja nice. Komm schon, sag was. Jetzt will ich es auch echt provozieren, dass der Typ immer irgendwas sagt. So irgendeine Scheiße, die ich mache. Egal. Ich will nichts sagen. Wie unheimlich ist das bitte? Was ist das denn für ein When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Ah, alles klar. Wir nehmen die linke Tür. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Ja, das war mein Plan. Er sagt, jetzt hast du die linke Tür nehmen, da habe ich mal einen dicken Haufen drauf geschissen. Warum sind alle Türen zu? Mach zu. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Komm schon, gib mir was. Ich will was trinken. Und Cold Drinks. Yes, really, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. Ja, finde ich auch. Okay, weiter geht's. Ich kann die Tür nehmen. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Die Frage ist, sollen wir jetzt echt immer nur das machen, was uns nicht sagt? Ich finde ehrlich gesagt den Raum hier viel interessanter als den da hinten. Rein aus, also jetzt nicht nur um den abzufacken, sondern einfach, weil ich das interessanter finde, welche lang gehen. So, mach mal die Tür zu. Alles klar, kann ich nicht machen. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Er ist ja ein riesen Laden hier. Wie cool das einfach ist, dass der... Kann ich hier durch? Ah, ich brauche eine Keycard. Alles klar, I see what you did there. Ah. Einmal runter, bitte. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. Alter. I'm not your enemy, really I'm not. I realize that investing... But in his eagerness to prove that he is in control of the story and no one gets to tell him what to do, Stanley leapt from the platform and plunged to his death. Good job, Stanley. Everyone thinks you are very powerful. Wie geil ist das denn? Ja, er bringt sich um und jeder soll denken, er wäre geil. Alles klar, hier sind wir wieder. Okay. All of his co-workers were gone. What could it mean? What? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't Oh, please. Are you really just doing this for the achievement? Alles klar, das ist Click wieder. a door 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now suppose you were to click the door 20 times. I would say that's the kind of effort that warrants recognition. Jetzt probieren wir es mit der Tür, weil hier kommt ja auch schließlich die Nachricht von wegen, ja. I have to say, I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble cause. Perhaps 50 clicks will do it. Yes, almost certainly 50 clicks. Was ein Wichser! Jetzt hat er gesagt 50 Klicks. Okay. You'll get it.
Vielleicht soll er das vorher spulen hier so. Komm schon hier. In der Zeit. No, I'm still not feeling it. I want this achievement to have meant something. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way, no matter what the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417? Okay, wo ist 417? Hier gibt's kein 417. Okay. Wir suchen jetzt die nächste Tür. Ist das jetzt so quasi so eine Quest? So eine Nebenquest? 417 hat er gesagt. Okay, sind wir bei 426. Ah, guck mal da. 20 Klicks, 417. Wie cool ist das denn gemacht? Okay, ich habe nicht gecheckt, dass man 430 die ganze... Great. Now, go click a few times on door 437. 437. 420, 426, die gehen hier rauf. 427, 4... Was hat er gesagt? 437, alles klar. Excellent. I think we're getting somewhere. Now, door 415. Let's give it 10 clicks or so. Okay, 10 Klicks, 415. Also wie beschissen das einfach ist. Wer ist überhaupt der Typ, der mir die ganze Zeit da was sagt? 416, 415. Now, back to door number 437. Okay, 437. Ab geht's. Ah, ist das krank, dass der Typ mir einfach sagt. 437. Wo war das nochmal? Hier war's. So. Let's see. How about you click on, well, I don't know, the copy machine? Die Copy Machine. Hier ist die Copy Machine. Ich wusste, dass sie noch wichtig wird. All right, back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere. Mit dem ich jetzt wieder verarscht, der Motherfucker, ne? Dass ich darauf auch noch voll einsteige, weißt du? Okay, now go climb on employee 419's desk. 419's dead. 4-1. Awaiting input. Yes! Ah. This is great! You're putting it all on the line, Stanley. I like that. All right, let's keep it up. Go give me a few clicks on door 416. Wie er das auch moderiert. Ich mag die englische Sprachausgabe total. We've almost got it! Now the copy machine, do that one again! Wie der Typ fast am Ausrasten ist. Wie geil ist das denn gemacht? Ich liebe dieses Spiel jetzt schon. Oh, komm schon. Finish it off, Stanley! 5 clicks on door 430! 430! Yes! We did it! Oh, wow. That felt amazing. Oh, you really earned it, Stanley. Nothing could hold you back. Yes, I'm very proud of how far we've come today. Just think, only a few minutes ago you believed an achievement was worth 5 little clicks. Really now, what were you thinking? Oh, das ist jetzt schon mega awesome. Das ist der Wahnsinn. Wie geil ist das denn? Ich komme darauf nicht klar. Ich schicke das in die ganze Hütte hier, um irgendeinen Scheiß anzuklicken. Oh, nice. Alles klar. War schon mal gut, dass wir gestorben sind. Hat dafür gesorgt, dass wir dieses kleine Spielchen lustiger schon mal machen konnten. Erstmal alle Bildschirme ausmachen, ne? Wir sind ein umweltbewusst... Was kann ich denn hier jetzt machen? Nee. Input received. Gott, war das geil. Ah, guck mal, kann ich auf und zu machen. Ach, wie das Achievement aussieht, so bunt und so. Richtig geil gemacht. Ah, die ist zu. When Stanley came to a set of 2 open doors, Alles klar, he wenn entered the door on his left. Alles klar. Sieht ja alles gleich aus hier. Und warum ist alles zu, verdammt nochmal? Okay. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Do not alter without consulting Whiteboard Manager. Ja, alles klar. Das ist ja sehr übersichtlich. Okay, Group Meeting Schedule. Was waren wir nochmal? 427, ne? Das heißt, da ist unsere Gruppe. Da müssten wir jetzt eigentlich hin. Beziehungsweise das machen. Was ist das denn hier? Not cost efficient. Ah, guck mal, ich als BWL-Student, ich mag das natürlich sehr. Employee. Ist wieder irgendwo bei? Ne, 431 bis Gym.
Alles klar. Da gibt's ein paar und dann gibt's Gym. Kann ich den ausmachen? Ich würde gerne auf den. Okay. What is hot? Target Demographic Teenagers. Alles klar, ich wüsste, was das Unternehmen macht. What do people want? Things. Happy feelings. Mike James, you are fired. Wie geil ist das denn bitte? Oh, Mike James, you're fired. Happy feelings, you're out. The stock market is somewhere here. Alles klar. Colored in segment stripes. Alles klar. Requires more secondary research. Alles klar. Profits, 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 profits. Money, more money. Things, but with money to buy more things. Grass about things plus money. We have our new product. Wie geil ist das denn bitte alles gemacht hier? Ich muss sagen, es steckt echt verdammt viel Liebe hier schon drin. Show something in the ideas bin. Was? Achso, no more bins, trash cans. 2. Renaming of ideas on, firing of me. Alles klar, wir werden anscheinend ein sehr profitorientiertes Unternehmen. Teenagers, a lot of percent. Space between the teenagers, okay. We need... Ich verstehe, die streichen das so kacke durch. Be quarterly post review. Ah, die sind ein sehr bürokratisches Unternehmen auch. Find teenagers to put in teenage demographic. Some sort of child trap. Work harder, hard work. Okay. Oh, ich mag diese Dinger hier. Ah, okay. Monetize free to play. Die wissen, wie es läuft hier. Oh. Oh, ich hab mich erschrocken. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Nope. Ich bleib hier. Fick dich, Junge. Kann ich hier irgendwas entdecken? There was nothing here. No choice to make, no path to follow. Just an empty broom closet. No reason to still be here. Ich bleib aber einfach hier. Wie cool das ist, dass man sich mit diesem Charakter, den ich gar nicht kenne, direkt schon streitet. It was baffling that Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything. At least if there was something to interact with, he'd be justified in some way. As it is, he's literally just standing there doing sweet FA. FA. Ja, so sieht das. Ist das eine radioaktive Spule? Are you really still in the broom closet? Standing around doing nothing? Why? Please offer me some explanation here. I'm genuinely confused. Okay, wir werden uns weiter anhören, was er zu sagen hat. Finde ich cool, dass man so viele Wege hat. Das Spiel muss man auf jeden Fall mehr als einmal durchspielen. You do realize there's no choice or anything in here, right? If Yeah. I'd said Stanley walked past the broom closet, at least you would have had a reason for exploring it to find out. But it didn't even occur to me because literally this closet is of absolutely no significance to the story whatsoever. I never would have thought to mention it. Wie cool es ist, dass der darauf so reagiert. Krass. Maybe to you this is somehow its own branching path. Maybe when you go talk about this with your friends you'll say, "Oh, did you get the broom closet ending? The broom closet ending was my favorite." I hope your friends find this concerning. Wie geil, wenn du mit deinen Freunden über das Broom Closet Ende redest. Stanley was fat and ugly and really, really stupid. He probably only got the job because of a family connection. That's how stupid he is. That or with drug money. Also, Stanley is addicted to drugs and hookers. Well, I've come to a very definite conclusion about what's going on right now. Oh, geil. You're dead. You got to this broom closet, explored it a bit, and were just about to leave because there's nothing here, when a physical malady of some sort shut down your central nervous system and you collapsed on the keyboard. Well, in a situation like this, the responsible thing is to alert someone nearby so as to ensure that your body is taken care of before it begins to decompose. Hello? Anyone who happens to be nearby? The person at this computer is dead. He or she has fallen prey to any number of your countless human physiological vulnerabilities.
It's indicative of the long-term sustainability of your species. Please remove their corpse from the area and instruct another human to take their place at the computer, making sure they understand basic first-person video game mechanics and filling them in on the history of narrative tropes in video gaming, so that the irony and insightful commentary of this game is not lost on them. All right, when you've done that, just step out into the hallway. Leute, das ist einfach purer Zucker. Stanley ist Fan and ugly, addicted to drugs and hackers. Oh, das ist super. Okay, Leute, das war echt wert, hier drin zu warten. Das war's mir echt. Ich kann mich gleich... Okay, weiter geht's. Jetzt war genug hier von euch. Alles klar. Second player. It's good to have you on board. I guarantee you can't do any worse than the person who came before you. Second player. Der denkt jetzt also... Alles klar. Oh, ist das awesome. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Nee. Gehen wir mal runter. Wir gehen weit runter, ich will hier raus. Und da oben war noch eine Tür. Kann ich da lang? Oben Keller? Keller ist auch irgendwie... Ah, okay. Oh, geil. Autos. But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss. Admitting he had left his post during work hours, he might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all? None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Ja, why did doors close automatically behind him wherever he went? Yeah. And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming, he yelled. This is all a dream. Oh, what a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation. His co-workers weren't actually gone. He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. And he thought to himself, I suppose I'll wake up soon. I'll have to go back to my boring real-life job pushing buttons. I may as well enjoy this while I'm still lucid. So, he imagined himself flying and began to gently float above the ground. Then he imagined himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared. It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up. How was he remaining so lucid? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking? Yeah. Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as awake right now as he's ever been in his life. Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream. So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake up. He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons. Please,
It's all I want. I want my apartment, and my wife, and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. I am normal. Everything will be fine. I am okay. Oh nein, wir sind immer noch da. Ja, Stanley began screaming. Please, someone, wake me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real. Please, just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black. Was? This is the story of a woman named Mariella. What? Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man. He was obviously crazy, this much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day. The very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. Okay, anscheinend ist das Spiel zu Ende. Wir sind gestorben. Alter, wie abgefuckt ist das bitte? Okay, next round. Obwohl, ich würde sagen, wir machen hier mal einen Cut. Ja, habe ich ganz vergessen. Wir machen hier mal einen Cut. Jetzt sagen wir uns das beim nächsten Mal wieder. Mach's gut, bis zum nächsten Mal und haut rein, ihr Bürohengste. Ciao.